Kon ka lé. Ka peue gohlom ka lé. Nyang keudua, bak malam nyoe, ataupun wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar. Nyan titipan. Dan lôn yakin, ngon na Pak Farid, na Bu Liza ke depan, pendidikan Banda Aceh leubeh göt. Amin. Leubeh göt. Amin. Nyang keulhèe, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Peue nikmat? Nikmat yue peugah-peugah. Na ulama peugah fahaddits nyan Al-Quran. Maka di Al-Quran disuruh ajarin sama anak-anak. Di pagi hari, ya, aneuk miet tanyoe tapeurunoe. Na peue payong-payong tabu. Saboh-saboh surat jeuet, atawa watèe beudôh beungoh baca Fatihah mantong ka jeuet. Tapi nyan hantom tabaca lé. Tanyoe keucewa ngon linto uroe-uroe teupeu. Aku meunan meuroe-roe. Wanita yang mana? Tak sakit hatinya bila putus timba. Na cocok lé tima lamon. Roh ai. Nyang keunan putus asa. Cinta bukan hanya di mata. Peugah lé nyak wa Sundari Sikoco. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh malam nyoe, nyoe keuh keukayaan nyang geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala, tabuka mata uroe nyoe, tabuka geulinyueng, tabuka sigala-gala jih indra nyang geuyue lé Allah. Kalon lah Pak Farid ngon Ibu Eliza. Pakon tanyoe ka lheueh geujok keukayaan. Dan teumpat keukayaan tu. Kon péng. Dia teubayang keukayaan bak péng. Ha. Meunyoe teubayang keukayaan bak péng, ka keuh pikiran jeuet kongkong. Keukayaan nyang na bak geutanyoe, nyoe cit kalon bak droe. Meunan woe tu neudong keu kaca, neudong droe. Tanyong soe lôn. Ikheun lé kaca, ikheun droe. Neumat lé mata, mata seupôt, mata lôn lé. Bak idong seupôt, bak idong lôn. Dia rukun, "Indonesia tanah airku." Teuntèe pajan man beugoi. Bak adat nyoe tatanyong, bak hakikat kon bu. Bak adat mata tatanyong. Bak adat bak idong tatanyong. Bak hakikat kon tatanyong. Nyoe teuh lôn beuet tauhid bak Abu Kemala Teungku Syekh Budi Syah di Medan. Almarhum. Watèe takalon mata, kiban keukayaan Allah Taala geupeugöt mata lagak. Mata geutanyoe beda ngon mata udeueng. Tanyoe, mata udeueng. Mata udeueng jih teusuet. Mata tanyoe jeuet tabeuet, jeuet taklèe. Pakon? Beda mata udeueng, mata udeueng hana geupakèk peulupuk mata. Mata geutanyoe Allah Taala geupakèk peulupuk. Maka jih, jeuet taklèe, jeuet tabeuet. Watèe lôn ceuramah bak S2 di Jakarta, itu kan lé mahasiswa. "Ustaz, kalau dikedip mata yang kiri, itu pertanyaan, udah ada yang punya belum? Kalau dikedip mata yang kanan, janda atau perawan? Dikedip kedua-duanya, belum ada yang lamar, polos." Nyang keuneuk peugah persoalan nyoe bukan soal kedip, tante. Keuneuk peugah bak droeneuh uroe nyoe, persoalan ciptaan Allah itu begitu kaya, dengan kedipan kita tahu. Dengan kedipan kita tahu. Peue tateupeue tanyoe bahwa indra nyang geupeugöt lé Allah berfungsi dan bisa berkomunikasi. Mata taklèe mantong mampu ureueng. Watèe klèe Ibu Eliza, piléh. Ampôn. Nyang droe nyan watèe tajak, keuchik dong bak pintoe, klèe lé. Trok dua peuet, klèe lé. Klèe rakyat. Berlakulah di kala ini mengklèe-klèe masyarakat di kala ini. Dan memasyarakat klèe. Jak beudang jeuet. Uroe ma meugang pajoh bu rumoh ma droe. Nyan turi ma. Nyan ma nyang keu ma peuinong peue agam. Nyang keu nyan. Meunyoe tapajoh rumoh ureueng agam nyan kon ma keuh. Maka jih iwoe rumoh ma droe. Soe ma inoe? Nomor? Nomor? Ka jeuet awoe. Lah, aneuk Pak Jokowi je rumoh nomor. Kamu pun berarti dengar. Nyoe mi-mi ayah-ayah yang berbahagia. Maka jih tanyoe lagak. Nyan lagak nyoe memang ciptaan Allah. Meunyoe bahasa awak droe, meunyoe nyan inong geukheun cantik gitu loh. Kalau nyang laki tampan gitu loh. Seubeutôi jih mah. Mandum tanyoe uroe nyoe lagak. Geuyakin that. Nyoe lôn tanyong bak droe. Neuci tunyok jaroe bak uroe nyoe soe nyang hana lagak? Meusidroe na. Jadi sadari droe geuh lagak. Nyan nyang peureulèe peugah. Pakon, tanyoe tasadari ciptaan Allah memang lagak. Meunyoe hana patéh, singoh beudôh beurangkat Sigli. Atawa singoh beurangkat jak keudéh Meulaboh. Meunan troh bak Seulawah, neumé pisang wakrak neutiek. Pasti na, ciptaan Allah sama lagèe geutanyoe, cuman beda teumpat. Neumé ceureumen saboh. Neulhô teuk droe. Neulhô jih. Soe brat tari? Brat that tanyoe, nyoe. Tanyoe? Ma nyang peureulèe peugah bak droe nyang itam tari itam. Nyang maté. Pokok itam tari, tari itam. Nyang putéh tari putéh. Nyang ék tari ék. Nyang panyang tari panyang. Nyang peureulèe peugah bak droe bak malam nyoe, bandum nyan ciptaan Allah, bandum na manfaat. Adak tuha keunan si maba ureueng tuha. Doa ureueng tuha peureulèe. Nyoe nyang peureulèe peugah bak droe. Bandum tanyoe tari. Bandum tanyoe göt. Nyoe ciptaan Allah nyang peugah keupada geutanyoe. Oleh sebab nyan, na tanyoe lom, pakon tanyoe han geupeugah beusama mandum. Anjir tu. Andai kita di malam ini mirip semua Ibu Eliza, keunan turi toh calon wali kota. Nanti andai bak malam nyoe, ureueng agam mirip Pak Marwan mandum, hana turi. Nyoe nyang toh penyanyi. Maka jih tanyoe geutuka-tuka lé Allah Taala. Na itam, na putéh, na blau, na pijuet, na panyang. Nyang pakon, nyak mudah, nyak lagak. Jih sebab lagak. Uroe nyoe pakon teujadi koalisi, sebab lagak. Na P3, na apa lagi? Demokrat, PKS, pula Hanura, PA, PDA, PDIP, pakon, jih ban ka ramé-ramé lagak. Nyang andai uroe nyoe droe mirip mandum tu. Mirip uroe nyoe droe mandum mirip. Apa lo? Hana turi lé inong chik. Inong camat hana turi. Pakon keuneuk buet depo gampông ka koi inong dayong. Pakon mirip. Teupaksa tanyoe repot lagi ibu wali kota. Payah peugöt dinas tu, dinas BL. Di ureueng inong watèe jak-jak pakai BL. Tanyong lé ureueng. Istri camat hilang. BL-nya berapa sih? Kon lom. Maka jih Allah Taala geupeugöt lah tanyoe. Na nyang na misé, dan ureueng inong hana misé. Maksud droe-droe jih beda. Bom nyoe neukira ureueng agam mandum misé, ureueng inong mandum siat. Peue haba? Bak watèe maté lampu, hana turi ya, hana turi ma. Nyoe mi-mi ayah-ayah nyang berbahagia. Maka jih ciptaan Allah nyan lagak. Geupeubuet tuboh lagak lé Allah Taala. Kemudian, Allah Subhanahu Wa Taala geujok akai. Mandum tanyoe na geujok akai, Bu. Ibu lam keuchik na akai, geujok akai, pakon. Cuman martabat akal beda-beda.